prasa rok ma che manang ya angi tongmani ko khana wei tei kaham manang ya angi tongmani ko khana wei sakangai thanglai kha tei prasa sengkarak bodol ni adong rok kra salo phungai sri sri ni simino gonda teisani jogobondo amcheni takhokte bokhok songni koktoma khana wei tongui manle lia sakangai thanglai kha waisake mal khongbai waisake ya khongbai khaiye lama hamya rogo truk khe mal khong tlangai sogi manlai truk unglai kha Tiprasa sengkrak bodol ni adong rok krak salo gonda teisani jogobondo amchaini Chitrojari ADC village ni kherjum SB rung nokhlawo songsar jakha luku chupamung tang batang aro a kami kaini ni Tiprasa bosongni rungserungnai rokno chere rokno mairong maikha boi khata kolam rokno khobui juda chamung namung rok baglai kha borok Ani ko kisa angkerono sai kanaronai nirok tole tabo lekha pore gani tabo jora gyan buddhi bhayani jora sigani nugani jora tabo hingke tabo ni serai rok yang para rok lang sai meya sini yang ti rok kebang ma hek jang nai manai salai gei nong lai gei lekha pore ya khai gei haya lama ko hing tambai Temani hani bagi na sini le usuk exam mani saga ni usuk torong yang koba om hai jerok tori logi phana om hai go ta thangwe di nirok si sini di rasani bhabishot nirok tori log khang ke sakri ma khang ke sini di rasano nirok sang tisang sang suba bhai ma hai nirok sakri kotor mai thang ke tum bahai ni para no ni elakan gorono subai mana Hai bagi kisi saudara no jeng bahaya tiprasa hazar lainnya omong kisi sa konoba ni bagi jendera no jeng kisi sa suba sutoi ini sini borok le kapora gereng borok bo ini sorkari makai sokai lama hoite ini kotre bor sorkari kes sengoro joto no tiprasa hai bagi jeng joto hazar lain bata Koroksan ini mau borok neman thai kerui kha borok ni sakat bo kerui kha borok neman thai kerui nong parani সমস্যা রব ভাই parani সমস্যা এটা লামারক saya ke lamar onek ke patro pheyo engka taw nor phene lama bo nungna be behar saya ke lamane bai sung onek patro pheke ke sawi nai ke por bu sung taw problem to parar wa hin ke sung sa sin be toy osubida ke lama bo osubida abnang ke boro ke sanai ere nai ke am hai sama be tab ang to tab sakang ko sipem thangka tab tai BJP apel sarkar pheke abung sa kare ke nu lama pheke ke bo obni rang kapsu jalai se lama botto am hai ta jato ke ai to jab to muya rok se phalsa ong sa ke tab lockdown ne bo bazar ko sung sa nokhmiya gaur sini losta ho te obna kari te obna karai to sini men pen to bono chin to ni ek problem asin ke lama men no sudah mai no MLA sabo dong tripura bo pha phai nai phai khaya waisum phaya election sai jana ke election musa phaina election pa kheno pa khabo te phaya kana sa ha ka bon waisi bano sapun se phaya bo ona ke tongoro borong dol potongo to sung ala dol phono mono ga bien dol phono mono hai phono phaya to phaya ga MP ro bo sakang ko bothro phaya MP ga taw kono phaya ga mia group phai thangka tawan holo phaya sai thangko parang to problem tong joto phai bedi list ro phaya ne ro kono mas mai ga taw bna list ro ora tiprasa sengkrak bodol nong parawo kolkai rima bai bo hai ma tong ta tiprasa sengkrak bodol ta tabuk sini tini mairung rupika, engkau kol toy mana yang sekarang engkau kol kai rupika, engkau bela ke hambai barang, kakak aku elkani jotun, ene nong parao koi family kana ene sini ongko siapa parago
ষোলো 17 পরিবার নাই ఇంకా yang boy ini tuh sih itu yang ke duita parawi dan orang tuima nih ya bisi itu parmon karen rok bawa hai karen main karen tuh ya kusungno kayak tarsikon bay karen matang matang nggak tahu sung putikai cukup nasa putikai ini nomor mah gak barang kahim pun maya itu mungkin ini mungkin para ke para sirito para bo poncet kulai Citrazar konsep bo blok gondosara sarana oke hambai aphorono tiprasa sengkarak bodolni adongrok koktoma mano akami kainiyo tiprasaro tei hamya kuani sitei nangi matonglai hinoi loge loge no kuawa thangi nei lekha tiprasa sengkarak bodolni adongrok a salono akami khongnini lokorokno tei kaham khandinani hinoi kol na hinoi kol kairi laimani mangphili kai phekya chini camera wo Ramkisur Jamatia, ani parang katarpa dong, angga sampai selesai. ani mo produk dekorma ani parang konsep jumpa juga siap-siap Ani mungkin X Army Ratna Jamatia, ini sing Kai Sok Pajak, Subdivision Gondasara, District Dolai District, para mungkin. Siridor para जों गाइसारो जों बिएस बदल तमनि तिप्रासा सेंकराक बदल निखे जों सुबास खाइनि बो फाइ जों फाइ सफै ini mu ani मुंके एक सर्विसमैन रत्न जमात ani बो मुंके पारल पद जमातिया तेलियामुरानि angke asamra ke ani bo mungkin olok jamatia angke biasa kai tongan parake muharani ani बो मुं राजेंद्र जमातिया आं अमर प्रग्रामनि आसाम राइफल ani parangke mayung kisah ani bumeng sahadev jamatia army sakri khaitu ani mungke dilip jamatia bsf khaitu para mungke kra ani mungke ne Subha Kumar Jamatia kami dari District Raya ani mungke Ranjit Kumar Jamatia CRPF Gumati District khagnang lukurok bai khagnang takhok tebo khoksong bai obhai ke chuba jagei chamung nang mung bag jagei nungna tei kahamni sep khai rijangma bai khatung mani kok salai ka kok tripura no ini aro kol kaimani ingko sidar parawo kol kaimani boro tujo gere aro supply rok sokpaya borong ni aro ngai ingko tuisani tui rok bani tui rok nungai borok rugi rok baijak bosi rok thaibaijak khaswa rok thaibaijak hamka khapul ka jotono mane oro toy mane ya matang sugya turgole karba joto faina brang jono chi bocheri faisa je hasa rifle company je brang joto chane bro songrak ni okoto khapul hamka khok khapul matang ka hamja kha tiprasa lukurok kami amcherogo sak hamya chugya rang paisa kri bumau pha kri chubana nago nok hamya obhai kabang ma jengjalni kok khana ka hekeno tongoi man laya tiprasa sengkarak bodol ni adong rok hasyo tongoi tongnai lela phai tongoi tongnai tiprasa adong rok thumlai ye sakang laye hakchal kami rok thangai chuba chu thangai ri leyo obhai keno karak saloba haino juda amchaini tiprasa sengkarak bodol ni adong rok thangai chuba laikha phainai saloba haino rungsrungnani chugya chanani kologya nok kisi kachak sak hamya obhai kabangma lukorokno chubamung chubai tongma hai chubai ri lekha kami kaini lukorokno phainai saloba haino teibo obhai ke lukorokno thagieni chuba jaknai hini sai khanarika tiprasa sengkarak bodolni adongrok kok tripura no ini kok tipa channel sono hambai maru borok baine sumai baksa je jaga pangro sa sumai baksa post khai sono logero paimani bagai pipeline hambai maru sing tini oro sikduk kami go sok pailaika kol kai legani tei mairung no kisam bisa suba layani tei serairung no kisam bisa khatara berbag laika oro elakani bilai ke obokta haya hani jeng kenaman bagai
oro jaga kol kongsa sphano kai ro make hana nei jeng khailai mani yo boni loge loge ni jeng mairu ro hani kisem se bage jeng oro kol kai mani ingkha oro ni borok ro সরকার ni hoite kuno kagora tei usuk kahake suba su ma thayak mana etan usuk je jaga mama suk maya kha khaigu buskan salago সরকার oi ronai hanai teibu oro jaga kolkong sabai chugya kongtha komrei nang ge oro jaga jang kongsa ta apato kairo ni bari khaileka Aisana jang kakai buskan salago tabok bortoman sarkar tonai borok kairo kaini ke jang oro jang tiprasa sengkrak bodol tini jang khalai mana amono jang oran parana kisisa jang suba sorogani tesini borok rokno jang bahake jang ekotang manai jang tiprasa bahake hamjak lainai borokno jang kisam se phunugani bagi khaige Engke amono jang sin or tini phaimani or thongkha tiprasa rokno jang hamjak mani bagi je puji khainai jang jotono thasa khaigai mili laigai bodol khalaigai jang tini oro khai chubalai engke ang koyani musugo je sini tiprasa je puji khai tonai sengkrak khai tonai central post borokno ang koigo nerok bahaini sungbai baksa phaidi je jagago subago je sugya sin tiprasa tonai rok borokno jang subai tongma hainrok bahani kisam se yago sung teibu kaham teibu kotor sung subai mana amono sini tiprasano sung hamjak mani phunuk mani amoni bising tini sung tuluk sini tiprasano thasa khai mana amo hai khaini sung sini tiprasano hamjak lai phunuk kangke buskani je srai tongnai generation rok borok bahani sungna sini sam kahano nugoi borok bahani am haini sini tiprasano hamjak mo teibu kotor ngi khaini amono engke tabok jeng samung khai tomani amoni result kaha tabok manai haya tuluk je samung kaha bo belai ke kuduni pore sim mana je pro jeng samung kaha tangi haimani phol manai apro jeng sabai maya khagi phol manai sini agini bura rachi je tongnai ro borok age go hongke belai ke suba su kaisate suba lai mangana oma hake thailai mani toma hangke hatani thaini bini du sarau sini bisingo phai kubul khaima bai jang oroi poroi inglai porela ni oroi poroi mani bising tuina jang jani ja hamjak lai ma kri kha kaisate kaisa jang sagni borok no jang poito salai sagni borok no jang phonano poito sa kang kangke ano de tur thokawna oma hairo sini du khawa tong bono jang tuluk nori ki bigui jang kaham lama tewaisa phailagai suba lagi hamjak lagi jang phunuk khang kangke sini sarai tongnai rok borok sini tiprasana sini to khana belai ke hamjak mungo tobogui sini tiprasana ekota khai manai amono ani message je sini tiprasa je tongnai rok borok jang bini seleng khatei ma tomani yoga ni gangge jang khasanga nangge ma hamjak lainai ke je hoji khai tongnai borokno bang koidu sumai baksa phaidi teibo jang sanai sumai baksa phaidi ake jang teibo ma hai kotor samdo khai manai jang oro sarkar hai ako hai jang kobang ma suba mane haiya jang kisi sa sini tiprasana phunuk mani mari ya pharani oro tiprasa tako bukuk song khata bai laidi khata roi laidi tongkho dofana hamjak nai dofani jaya chukya rokna nukha hangke kha roi lainai obahai tako te bukuk song langmana yago tiye ari rogo silai pathamni hor jili rogo bachai tongoi phano khunju tui yakonga nate shaka nate silai guli ro laijagai tongoi phano tiprasa rokni jingjal yakakya tiprasa rokni juda birman rokna nogoi khar waijak laimani tongoi manlaya tiprasa sengkrak bodolni adong rok
अभाइखायनो बयनि हासेरावबो थाङै बेरायै नुगै बयनि दं बायसिनि दंमोनखा थायारबनो नुगैनो तिब्रा सारनो जे मान मासिं जे चुक मासिं किसा मासा चुकलायनानै चुबालायनानै अभाइ वान सुमुबाय तिब्रासा सेंकराक बदल रकनि अभाइ चुबा मुंबाय ताबक खा बाजारि दङ तिब्रा सारना हायनो हाय थानसा खायनानै खा गाहाम खायनानै खा गुवार खायनानै बखा गाहाम खायनानै जोंबाय जों थानसा आंलायनायनि लामायाव गन्दा तैसानि जगबन्धनि सिमिसिनि कक्तमा थुमै रहरनाय सुमन देबरमानि रहरजा कक्तमा कक त्रिपुरा